Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom me phooj ywg cov kws nyob rau saum fuab saum cua uas nej caij caum kuv ua ntu zus mus. Kuv hnub no kws kuv yuav mus thaij txug peb teb chaws Nyab Laj yav qaab teb no tso rau saum fuab saum cua koom kev lom zem luag lub caij lub nyoog. Yog nej leej twg tsis tau pum txug peb yav qaab teb Nyab Laj no no ces nej ho los saib, ho nej ho los saib kuv ces kuv pum nej tshooj YouTube ces kuv ho tuaj saib nej, kuv ho pum nej tej teb chaws hais tias zoo li cas zoo li cas. Ntawm kuv ne, kuv yog ib tug neeg uas kws nyam nyam saib teb chaws, kuv xaav pum txhua lub teb chaws xws li yav Nyab Laj no yav qaum teb lossis mus txug rau teb chaws Los Tsuas, kuv xaav pum nej lub teb chaws tej nroj tej tsuag nws zoo li cas. Hab cov kws nyob rau sab Thaib teb, kuv xaav pum nej cov kws nyob rau sab Thaib teb tej nroj tej tsuag nws zoo li cas thiab. Cov nyob rau teb chaws Amelikas kws mej ho lug saib saib kuv, kuv ua mej tsaug hab kws kuv pum nej lub teb chaws. Txawm hais tias kuv tsis tau tuaj txug nej lub teb chaws, tsis muaj peev xwm tuaj txug nej lub teb chaws los kuv twb pum nyob rau saum fuab saum cua no lawm hais tias nyob rau hauv nej lub teb chaws Amelikas nws zoo li cas zoo li cas lawm ces kuv twb pum lawm. Yaam uas kuv twb tau nrog nraim nej ua ke lawm ces kuv kuj zoo siab os cov phooj ywg kws nyob rau teb chaws Amelikas hab mus rau lwm teb chaws kws kuv hais tsis tag nej npe los thov nej txhob xaav li cas thiab yog ces kuv pum tau ntag nej thaij nej tej teb chaws, teb chaws Amelikas ntawm ko lub teb chaws yog ib lub teb chaws kws vam meej kawg nkaus. Tiam sis txawm hais tias kuv yuav tsis tau tuaj txog los kuv zoo siab hais tias kuv twb tau pum rau saum fuab saum cua no lawm ces twb zoo yaam li kws kuv tuaj txog tau nrog nraim nej ua ke lawm os cov phooj ywg kws nyob rau teb chaws Amelikas thiab nyob rau ntau ntau thaaj caam teb chaws nyob rau hauv lub qab ntuj no. Ua tsaug rau nej cov kws muaj lub sab dawb sab zoo uas nej ho los txhawb txhawb kuv, nej txhawb txhawb kuv mus ua ntu zus mus los kuv yeej txhawb txhawb nej ua ntu zus mus thiab os. Nej saib rau kuv lawm los kuv yeej ncu ncu nej tshav ntuj, kuv yeej yuav tuaj saib rov rau nej os cov phooj ywg. Tiam sis yog nej sau ntawv tuaj rau kuv ces kuv thiaj li paub hais tias nej tuaj saib kuv lawm ces kuv thiaj li tuaj saib nej ces kuv thiaj pum nej lub teb chaws na. Yog nej tsis sau ntawv rau kuv ces txawm hais tias nej saib lawm los kuv tsis paub hais tias leej twg tuaj saib kuv ces kuv yuav tsis pum nej ces kuv yuav txhawb rov tsis tau nej os. Cov phooj ywg, yog nej cov kws nej txhawb kuv lawm es yog nej xaav yuav kuv txhawb rov rau nej no ces nej ho sau ntawv rau kuv, nej sau ntawv rau kuv ces kuv mam rov tuaj txhawb nej. Lub sij hawm kws kuv muaj maam lossis lub sij hawm kws kuv khoom no ces kuv mam rov tuaj saib nej, kuv mam